Hi guys, welcome back to my YouTube channel Josephine Febrianto. Jadi hari ini tuh aku bakal bikin squishy collection. Jadi bukan termasuk squishy-nya cici aku juga ya. Dan oke, langsung aja ya kita mulai. Jadi ini kebanyakan yang common dan gak tahu sih, pokoknya ada yang common, ada yang license ya. Jadi ini semua tempat packagingnya termasukin di tempat Squishy Factory ID. Mulai dari yang common dulu ya. Yang pertama common itu aku punya ini. Nah, ini namanya apa sih? Aku gak tahu. Ini mungkin Panda Maker. Jadi ini aku barusan ganti packaging. Terus ini ada Pinguin. Terus ada Hello Kitty Donut. Ini aku jadiin satu biar enggak buang-buang. Ini terus ini namanya apa sih? Gak tahu, ini kayak roti coklat gitu. Coklat cake slice. Ini kayak keras banget tapi aku suka. Terus aku punya ini. Jadi ini aku beli itu di Australia. Ini aku dikasih sama adik aku. Jadi ini udah rusak. Dan belakangnya ini udah crack. Terus ini ada macaron warna kuning. Dan ini benar-benar bagus banget. Dan ini juga barusan ganti packaging. Terus aku dan cuman itu doang yang aman. Sekarang ke license ya. Jadi pertama aku ada Hello Kitty Coffee license. Ini ada packagingnya. Ini packagingnya. Kelihatan gak sih? Soalnya ini udah rampot. Iya. Ini belakangnya ada tulisan ini. Ini packagingnya benar-benar crispy. Terus lanjut aku punya cinnamon roll. Ini soft. Dulunya sih dulunya hard, tapi sekarang soft. Itu karena udah lama banget di squish. Ini ada tagnya. Sorry guys, ini kameranya tuh masih jelek gitu. Sorry, aku bersih kameranya. Ini tagnya. Ini kayak ada harganya. Lanjut, squishnya jatuh. Sorry. Terus ada tofu of wheat. Dan ini benar-benar soft and slow rising banget. Ini kayak sticky. Dan ini juga ada packagingnya. Mana ya? Kok nggak ada sih? Hah? Kok hilang sih? Oke, sebentar mau cari packaging. Udah ketemu. Ini packagingnya tofu fuyu. Jadi ini yang bebek. Dan karena kalau tofu fuyu aku biasanya pakai. Terus aku punya Beauty Creative Mami. Ini glow in the dark ya. Ini bagus banget dan super smooth rising and soft. Jadi kalau kalian pertamanya tuh squish itu memang kayak agak-agak hard, tapi lama-lama tuh jadi soft banget. Ini ada packagingnya. Ini packagingnya aku sendiriin biar nggak tambah rampot ya.
Angelo yang coklat, karena menurut aku kayak nggak punya squishy yang coklat. Kayak aku nggak punya squishy Waisus yang main coklat, jadinya aku beli aja yang warna coklat. Ini rambut masuk ke mulut. Maka jadi kayak gini guys, packagingnya keluar semua. Enggak lah, ini packagingnya Angelo. Ini kuncinya. Jadi di sini sih aslinya ada kartu namanya. Ini Squishy Factory ID, tapi aku nggak mau keluar. Terus lanjut aku punya ini Marukawa Esterland. Ini yang galaksi, soalnya aku juga nggak punya Squishy yang galaksi. Aslinya rainbow juga nggak punya sih. Dan ini ada packagingnya. Ini masih ada glitternya. Ini tagnya. Jadi ini yang namanya Fluffy ya. Terus ini ada acrylic tag. Ada ini apa sih namanya, black. Tuh aku nggak tahu ini apaan namanya. Ini pokoknya buat HP. Oh ini. Terus ada pun nih Mario Principle yang watermelon. Ini ada juga packagingnya. Maksudnya aku kayak pilih yang watermelon gitu soalnya lucu. Tapi aku lebih suka itu yang warnanya yang galaksi, kalau enggak pizza Golgari. Lumayan aku suka. Lanjut aku punya iBloom Penguin, tapi aku nggak tahu namanya ini yang apa. Mungkin yang Sora. Yang Sora itu. Ini it's so soft and slow rising. Packagingnya tuh hilang, tapi ini ada messaging-nya biar kalian percaya. Sini aku keluarin aja ya dari packaging. Nih ya guys, di sini kelihatan kan. Aku suka banget, ini bagus kalau buat thumbnail di Instagram. Makanya kalau kalian lihat Instagram aku yang akun spam aku itu, karena aku pernah bikin thumbnail pakai ini. Makanya jangan lupa follow biar kalian tahu kalau aku bikin thumbnail. Kenapa kebanyakan yang plastik clip gitu, soalnya yang crispy packaging aku tuh habis. Oh ya, ini juga belum ditutup guys. Terus yang ini tuh namanya Kibus Snail. Nih, enak banget wanginya. Ini packagingnya. Dia ini tertutup belum. Terus ini, aku pilih yang warna ini yang dari Surabaya ya, pasti. Oh ya guys, terus ini ada kamen satu yang tinggal, soalnya kecil banget. Ini kamennya. Oh ya, terus ada lagi ini Iron Breaker. Ini ada ininya. Ini udah crack. Ini banyak banget, parah banget. Terus ini ada packagingnya. Jadi kalau kalian nggak percaya, ini bawah aku tuh berantakan banget.
ya kan, ini jadi aku tuh kayak berdiri. Oke. Terus ini squishy rare. Ini Taiyaki ini bener keras banget. Ini udah lama banget di squeeze tiap hari tapi nggak soft. Mungkin ini memang ditakdirkan untuk keras. Terus ini tipis. Ini ada stikernya. Ini packagingnya tuh lebih gede, squeeze-nya kecil. Ini tagnya, jadi ini ditarik stretch. Terus ada ininya. Oh iya, ada Heirloom Katana. Ini packagingnya. Masih ada packagingnya. Oh iya. Oh my god, kok banyak banget packaging yang hilang sih. Oke, sebentar ya guys, mencari. Akhirnya juga ketemu karena berantakan banget. Ini packaging, ini belakangnya. Ini aku yang tengkel. Oke. Lanjut, ini tuh squishy dari Jepang. Ini yang super rare. Jadi ininya tuh nggak bisa di squish tapi juga squishy. Ini bisa squish kayak keras. Jadi ini aku dikasih sama adik aku dari Jepang. Ini packagingnya hancur gara-gara dimasukin ke koper karena banyak banget barangnya. Tuh sampai dia kalau liburan katanya kali ini bakalan, ini adik sepupu sih dikasih. Kalau liburan katanya bakalan bawa 1 koper kosong. Soalnya bener-bener sampai tagnya kayak gitu. Dan thank you for watching guys this video. Jangan lupa kalian like, comment, and subscribe video aku ini. Mungkin durasinya tuh agak lama banget sampai kalian bosan. Dan thank you for watching dan bye bye. Jangan lupa like juga ya, subscribe channel aku. Bye bye.